Wah, kebetulan ada Bang Tolib nih. Apaan lo? Nih Bang, nih Bang. Saya mau ngomong nih, mau nanya nih. Apaan? Ngopi juga. Gini Bang, Apa? Saya besok kan mau ada acara Acara di mana? Di rumah. Terus? Kebetulan pas banget acara Imlek. Tahu sendiri, Pen. Kalau acara Imlek mah hujan baik tiap hari. Oh gitu ya. Iya emang kalau Imlek biasa mau hujan turun mulai emang. Terus mau apa? Itu saya mau nanya biar kagak hujan bagaimana? Mau pakai payung apa gimana tuh? Gampang deh itu mah. Nih sekarang ya, sekarang lu ke sawah, lu cari dah tuh kodok Cina. Kodok Cina, Bang? Kodok Cina. Kodok Cina kalau lu dapet tuh kodok lu ikat di atas. Lu ada di atas yang tempat lokasi acara, lu ikat tuh kodoknya. Nggak turun tuh. Kagak bakal turun. Seriusan sampai malam, Bang? Percaya dong, mau gua ajarkan sampai malam. Besok juga bakal turun lagi tuh kodok. Oh, hujannya kan? Kodok. Hujannya? Nah ini kan kodok, kan gua bilang kodok ya, kodok lu ikat juga kalau bakalan turun. Oh, kodoknya? Lah iya. Suwe, saya aja bangel. Bangel.